E bike ride esaki ta di dos aña ku nos ta organisando e konhuntamente ku Choco Legend. Nan a aserká nos un biaha mas pa nos por a organisá esaki pa rekordá un poko fondo pa nos, pa yuda nos k'esei. Anto nos ta hopi gradesido na nan i nos ta gradesido tambe na tur e mas ku 200 partisipantenan ku a logra registrá pa esaki. Nos a sali for di Urataka. Tambe nos ke gradisí Urataka ku a duna nos e lugá pa nos por a usa pa registrá i pa nos por a hasi salida. I nos ta bai kaba na Jungle Vibes. Tambe ku nos ke gradisí Jerino pa a duna e oportunidat pa nos hasi registrashon einan i nos ta bai einana i e ta bai deletá nos un ora gratis na e tur e bikernan ku a partisipá. Wèl, mi por bisa ku nos a kibra rèkòrt di aña pasá. So aña pasá nos tabata tin mas o ménos 160 plùs i e aña aki nos ta riba 200 partisipante, ku nos ta hopi gradesido pa ku esei. Parti ku konhuntamente ku nos a hasi ta Choco Legend. Manera mi a bisa, nos ke gradisí nan inmensamente di kurason ku nan ta skohe nos komo fundashon pa hasié un biaha mas, ku ku nos por a logra esaki, ku nan ayudo, ku nan ta share den nan grupo pa nos por a haya tur e partisipantenan. E biaha aki nos ta nos ta tin premio, nos ke gradisí nan pa e premio, pa esunnan ku a dekorá nan bike mas bunita òf ku nan t-shirt òf algu asina. Nos ta premia nan ku algu. P'e aña kina nan, esaki ta ta nos evento ku nos ta klausurá nos luna di òktober ku ta ta luna di breast cancer. Antobra esaki ta sera e kompleto konhuntamente ku tur e fundraisernan ku nos a hasi ku ta nos kaminata, ku nos collect. Nos kier a gradisí men ta bisa e komunidat kompleto pa a kontribuí pa kada florin ku nan a duna ku ta yuda nos pa ku esaki, pa nos por sigui hasi nos trabou ku hopi amor.